Vamos a hablar un poco sobre los efectos. Esta es la primera parte de varios videos que se tratan sobre la grabación y la edición de efectos de sonido en el cine. Eh, Primero que nada vamos a entender qué son los efectos, a diferencia de las otras capas de sonido que tenemos en una película. Para entender esto, pensemos en que una película, el sonido de una película se compone de diferentes capas. En este caso vamos a pensar en 4 capas. Primero tenemos los diálogos, después tenemos la música, los efectos y los ambientes. Pero ¿qué diferencia hay entre los efectos y los ambientes? Bueno, eh, mientras que los ambientes son todos estos sonidos que corresponden al contexto de donde están los personajes, al contexto de la historia, los efectos corresponden íntimamente a la narración y tienen que ver directamente con los personajes y con lo que sucede. Mientras que los ambientes, estamos hablando de atmósferas y sonidos que rodean a todos los personajes, los efectos son muchas veces sonidos que provocan los personajes o que inciden sobre los personajes o incluso sobre sus decisiones. Entonces tenemos que los ambientes no sincronizan propiamente, los ambientes son todo esto que hay alrededor de lo que sucede en la película, ¿sí? Entonces vamos a ver dentro de los efectos que hay una subdivisión de los efectos. Entonces vamos a ver cuál es esa subdivisión. El Foley y los efectos. El Foley es un tipo de grabación que se hace en cabina. Y hay una forma muy particular de grabar el Foley, y la palabra Foley viene de la persona que inició esta técnica de grabación de sonido, que era Jack Foley. Jack Foley empezó grabando los sonidos en un estudio con utilería, con props, mientras veía la imagen proyectada o la película proyectada en una pantalla. Entonces él hacía los movimientos de los personajes al mismo tiempo que los personajes lo hacían en pantalla. Y fue tan popular esta técnica que adquirió el nombre de quien lo inventó, en este caso en Estados Unidos. En México, quien inventó esa técnica se llamaba Gonzalo Gavira, que incluso en México se le decían Gaviras. Entonces, ahora, por estar tan cerca de Estados Unidos, o por esa globalización, en casi todo el mundo se le conoce como Foley, incluso en México. Entonces, ¿qué características tiene el Foley? Pues el Foley es grabación de todas las acciones de los personajes, todo lo que hacen con las manos y con los pies, es decir, todos los pasos de los personajes en las diferentes texturas y todas las acciones que hacen con las manos. Particularmente el Foley se graba en cabina, siguiendo los movimientos de los personajes, y se graban en sincronía con la imagen. A diferencia de los efectos, que los efectos son grabaciones de objetos que producen sonido, pero que suelen ser grandes, que no se pueden meter en una cabina de grabación, o que por la naturaleza del objeto que se quiere grabar necesitamos que tenga cierta reverberación natural de un lugar. Los efectos normalmente no se graban en sincronía con la imagen, aunque sí se puede también. Y de hecho es bueno saber qué sonido necesitas grabar y hacerlo igual o muy parecido a lo que necesitas. Y como les decía antes, los efectos se suelen grabar en locación, no en cabina, para aprovechar la reverberación natural de los lugares, y eso ayuda muchísimo, ¿no? Entonces, vamos a ver qué tipos de sonido son Foley. Pasos en sincronía, todos los pasos que hacen los personajes. Por ejemplo, se recomienda que si hay pasos en off,
pasos de un personaje que se escucha detrás de la puerta, por ejemplo, que esos se graben en locación, porque no tienen sincronía y se pueden grabar en un lugar que tenga una mejor reverberación. Elementos de cocina: ollas, agua hirviendo, comales, tenedores, tazas, platos, copas, todo lo que tiene que ver con la ropa rozando entre sí cuando caminan los personajes, la piel rozando cuando se tocan, respiraciones y todo sonido sutil que se pueda grabar en cabina. Masticando y tragando comida, objetos pequeños de metal como llaves, cadenas, etcétera, rechinidos pequeños con madera, cuero, soga, sillas y contactos de las manos con mesas y muebles, encendedores, pinceles, lápices, bolígrafos, papel, etcétera, todo tipo de manipulación de armas y todo tipo de herramientas pequeñas y medianas. Evidentemente no los disparos de las armas, ¿no? Si tienes una pistola, grabas, digamos, solamente la manipulación con las manos del metal. Todos los movimientos de agua medianos y pequeños, ¿no? Todo lo que se puede hacer en una tina o con una cubeta, pero algo más grande se tendría que grabar en locación. Entonces, ¿qué son efectos? Efectos, por ejemplo, sería maquinaria de todo tipo. Vehículos, todo el tipo de vehículos, autos, aviones, barcos, camiones, etcétera. Animales medianos y grandes de todo tipo, ¿no? Puede ir uno, por ejemplo, a un zoológico y grabar muchos animales. Si tienes, por ejemplo, un animal pequeño que puede entrar a una cabina, pues lo puedes grabar como un efecto en cabina. Sonidos muy intensos, explosiones, estallidos, pirotecnia, chapuzones en una alberca, por ejemplo, golpes de diversa índole. Como les decía, el hecho de grabarlos en locación ayuda a que la reverberación del lugar agrega armónicos que generan una mejor percepción del tamaño del sonido. Roturas, vidrio, madera, metal, etcétera, aunque también se podrían grabar en cabina, pero está mejor hacer una librería de roturas. Finalmente, una rotura tiene un momento de sincronía nada más, cosa que es muy fácil de después poner en sincronía en el Pro Tools, por ejemplo. Puertas, rechinidos. Y por último, pues todo tipo de efectos naturales, lluvia, truenos, ríos, etcétera. Sabiendo esto, ya podemos dividir el trabajo. Ya sabemos que hay un equipo de gente que va a participar en la grabación de Foley en cabina y otro equipo de gente que va a participar en la grabación de efectos en locación, o, por ejemplo, podríamos sacar efectos, sonidos pregrabados de librerías existentes. Y podemos usar muchos tipos de librerías, pero eso será en el siguiente video. Gracias.